Virðulegi forseti, við höfum að þakka forseta fyrir þessar upplýsingar að hæstvirtur forsætisráðherra skuli sjá sér fært að hitta erlenda gesti. Það hefur ekki alltaf gengið jafnvel að koma þeim fundum á. Ég vil líka þakka þeim háttvirtu og hæstvirtu ráðherrum sem að sjá sér fært að vera hér við þessa fyrirspurnatíma að gera það. En mér dettur stundum í hug, frú forseti, þegar við lítum hér á tómt sæti hæstvirtur forsætisráðherra, bókin munið eftir sögunum Hvar er Valli? Það var svona barnabók þar sem að maður átti að finna týndan kall og leita, gekk nú misvel. Ég spyr, hvar er Jóhanna? Af hverju kemur ekki Jóhanna til að svara hér spurningum þingmanna? Fyrirgefðu frú forseti, hæstvirtur forsætisráðherra. Hvar er hæstvirtur forsætisráðherra þegar við þurfum að ræða við hana? Og ég mæli endrið með því að í næstu viku þá verði gefið hér góður tími til umræðna við hæstvirtan forsætisráðherra þar sem að þrátt fyrir að hafa ýmis skyldustörf að gegna, þá hefur hæstvirtur ráðherra líka skyldur gagnvart þinginu og þingmönnum. Og þær ber hún að virða. Hæstvirtur ráðherra. Þá tekur til máls háttvirtur